Dostu kandırdı boş kere dediğinde. Biz aman sen gel olup. Bizge jakşı kuttuktu o jazı otkandarınızga. Joğun rahmat. Қандай жағдай болса да, сырларыңды менімен келіп бөліс. Мен сені жақсы көрем. Бар болғаның шығар. Папа қасымда, папа шаршымайды. Сен үшін жасайды, папа сен үшін сынбайды. Папа қарыштар болса, аспанын қарайды. Сен үшін сұрайды, папа ұмытпақ.